Ɣef lǧerra n tmusni wwin-d abrid, allaɣ yeččur d asirem, si tqeryet ar taddart n Tizi Hibel, yennefl-d wasif n la Soummam gar idurar n Ǧerǧer. D tirza i yewwin yiwet n terbaɛt n ugraw n leqraya n taddart n Tqeryet ar taddart n Tizi Hibel, i wakken ad walin rriḥa n win yuran adlis Mmi-s ugellil, ilmeẓyen akini i yeɣran adlis-ayi s telqay. Ar taddart n Mulud Ferɛun, mlalen-d mmi-s Ɛli Ferɛun, i sen-d-imeslayen s telqey ɣef waṭas n temsal. Nutni smuzgten, fkan tameẓẓuɣt. Ass-agi nefreḥ, presque s tameɣra, nefreḥ imi d-usan warrac-agi du club de lecture de Taqrirt. Nous, bon, moi, nous représentons la Fondation Mouloud Feraoun pour la culture et l'éducation. Nous animons aussi des clubs de culture et puis on apprend avec eux. On voit maintenant comment on peut bien organiser un club de lecture, puisque j'ai vu comment c'est fait. Ils ont un bon pédagogue là, qui a fait une belle démonstration dagini. Nefreḥ yes-sen, et puis nreḥḥeb yes-sen imi d-ruḥen akka, ɛemren-d axxam, ça fait de la vie, ça fait de l'espoir aussi, puisque ce sont les jeunes qui sont le porteur de l'espoir de demain. On a démarré directement s Mulud Ferɛun, tellement yezzuzen-aɣ pendant plusieurs semaines-agi s wayen i d-yekteb. Neɣra Le Fils du pauvre pour l'instant, on est une vingtaine de jeunes, d arrac n CEM. Donc tellement yezzuzen-aɣ acḥal-agi, nebɣa ad d-nas ar wanda i ilul, ar wanda i iɛac, nebɣa, am akken qqaren, nebɣa ad nsel d acu ara ɣ-d-ḥkun leḥyuḍ n uxxam-is, et cetera. On a été très bien accueillis, donc je remercie infiniment Mass Ɛli Ferɛun. Nebɣa, am akken d-tenniḍ, le salon du livre useggas-agi, ad t-nexdem d tajmilt i netta, donc ça sera inchallah du 19 au 22. Dinna ɣur-neɣ deg taddart n Tqeryet. Ixulaf-ayi i tezdeɣ leḥmala n wedlis akken d ilemẓiyen, beggnen-d lferḥ-nsen imi ssawḍen mlalen, walan, welḥan deg izenqan n yiwet n taddart i d-yeǧǧan yiwet n tgejdit meqqren n tsekla taqbaylit, n tsekla tazzayrit s umata. Tuddart n Mulud Ferɛun. Ilul-d Mulud Ferɛun ass n 8 mars aseggas n 1913 deg Tizi Hibel, la wilaya n Tizi Uzzu. Baba-s d afellaḥ, yemma-s ur teɣri. Ikcem ar uɣerbaz deg snin. Mi yella d amecṭuḥ, yezga yettruḥu ar xalti-s, tḥekku-yas-d timucuha. D ayen i s-illin lmux-is, dɣa mi meqqer, yuɣal d amaru. Mulud Ferɛun d amyaru ameqqran i yuran acḥal d idlisen, am La Terre et le Sang en 1956, Le Jour de Kabylie, les poèmes de Si Mohand, mais Le Fils du pauvre, d adlis akk i yufraren akk gar-asen. Ad cekkreɣ akk widak i yellan yid-neɣ, surtout l'association, le club de lecture Taqeryet. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen ɣef leɛraḍa-agi, imi ɣ-d-tewwim s axxam n Mulud Ferɛun, i yettwassnen aṭas, ama di taddart-nneɣ, ama di tudrin nniḍen. Wwin-aɣ-d ixulaf-agi, wwin-d ijeǧǧigen-agi, xaṭer d nihni d tasuta uzekka, d nihni ara yecfun, i wakken-nni ad sen-sḥefḍen amek i tedder tutlayt-nneɣ, amek yedder yidles-nneɣ, amek yedder, ad nkemmel ar zdat. Telha tɣuri, tesnernay tamusni, tessiwsiɛ deg wallaɣen. Ma neẓẓa-tt deg ilemẓiyen ad temɣi, ad d-tefk aseklu ḥlawen. I twacult yettaẓen ar zdat ad tger irebbi, ad tesseḥbiber ɣef tiktiwin zeddigen.